Ay atmaten, ass-agi ad d-ḥkuɣ taqsiṭ. Taqsiṭ-agi teḍra-d di ttarix n lislam, d yiwet n temsalt neɣ d yiwet n lqaḍiya i d-yeḍran leɛmer d-teḍri yakk di ddunit. Ihi, taqsiṭ-agi, neɣ uqbel ad d-bduɣ taqsiṭ-agi, ad d-iniɣ ɣef akken Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i yemmut, yuɣal Abu Bakr Ṣṣeddiq deg umkan-is. D netta i irefden taɛellamt n lislam i wakken ad tt-yessiweḍ ɣer yal tiɣmert di ddunit-agi. Abu Bakr Ṣṣeddiq, raḍiya Llahu ɛanhu, yebda ihegga lǧuyuc-ines, l'armée, yextar lqawad, yextar wigad ara yesseddun lemɛarik-agi, les généraux ara yesseddun lemɛarik-agi, i yellan sɛan lxibra di lqital, yebda yettceggiɛ lǧuyuc ɣer mkul tiɣmert. Snat n lqewwat neɣ n tmura i yellan di lweqt-nni, am akken teẓram, llan Ṛṛum, Ṛṛuman, yakk d Lfurs, les Perses. Timura-agi sɛant lǧuyuc timeqqranin, qwant, ɣas akkenni ur zmirent ara ad beddent zdat n lǧuyuc n lmuslimin. S wacu lmuslimin i ssiɣelben lǧuyuc-agi timeqqranin? S lqewwa n liman i sɛan, ɣas ma yella aqell n Ṛṛuman yakk d Lfurs i sɛan acḥal n lmuqatilin yakk d lanwaɛ n leslaḥ i sɛan. Lmuslimin, lḥaǧa tamezwarut, ssufɣen Ṛṛuman di tmura yakk i ḥekmen. Tebda tettiwsiɛ tmurt n lmuslimin, Ṛṛuman ffɣen si tmurt n Ccam, i yellan tura isem-is Surya, yakk d Lurdun, yakk d Falasṭin, u daɣen-nni necren ddin n Lislam di tmurt n Lyaman, umbeɛd ruḥen-d ɣer lǧiha-agi n lɣerb, ɛeddan f tmurt n Maṣer, rnan ssufɣen Ṛṛuman si tmurt n Libya, yakk d Tunes, yakk d Lezzayer, wwḍen ɣer tmurt n Lmeɣrib, ɣer Lmerruk, almi ten-id-yerra lebḥer, l'océan Atlantique. Uɣalen ɣer lǧiha nniḍen, gezmen lebḥer, kecmen ɣer Lispagne, rnan kecmen ɣer Portugal, almi i kecmen ɣer kra n wakal n Fransa. Ma nuɣal-d ɣer lǧiha nniḍen, ad nuɣal ɣer lǧiha n l'Asie centrale, daɣen dinna lmuslimin bdan leḥḥun deg wakal n Lfurs, i yellan d yiwet n tmurt i yellan tesɛa lqewwa tameqqrant, amelyun n lǧayc imuqatilen i tesɛa, ɣas akkenni ur zmiren ara ad ṣebren zdat n liman n lmuslimin, d win i d leslaḥ-nsen amezwaru. Tamezwarut, lmuslimin bdan keččmen di tmurt umi qqaren tamurt n Ṭṭurk di lweqt-nni, kecmen ɣer tmurt n Iran i yellan tura, tamurt n Lɛiraq, tamurt n Afɣanistan, tamurt n Aẓerbayǧan, n Turkmanistan, yakk tmurt n Kazaxistan, rnan leḥḥun akkenni almi qrib ad awḍen ɣer tmurt n Rrus, wwḍen ɣer tmurt n Kazaxistan. Kazaxistan tella yiwet n temdint dinna umi qqaren Samarqand, dinna i d-teḍra lḥadita-agi i bɣiɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Lmuslimin, kra n tmura-agi akk ufi ɛeddan, mačči d atɛeddi i bɣan ad tɛeddin ɣef lɛibad, walakin bɣan ad ssiwḍen tabrat n Ṛebbi sebḥanu, ttqatalen win kan ad sen-d-yasen zdat-sen, i wakken ad ssiwḍen abrid n Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala. Ihi, di leɛmer ur nɣin tameṭṭut, ur nɣin aqcic, ur gzimen ttejra, ur xedmen lefsad di lqaɛa, ala win ara ten-id-iqablen s lǧayc-ines, i ttqabalen ula nitni leslaḥ ɣer leslaḥ. Akka i d lqanun n ddunit. Ur d-qqar ara acimi lmuslimin xedmen aya, axaṭer ar tura ma yella ur tewwiteḍ ara ad k-id-wten. Ṛebbi sebḥanu yumeṛ-aɣ-d akken ad nessiweḍ ddin-agi. Ihi, lmuslimin, asmi wwḍen ɣer tmurt-agi n Kazaxistan, kecmen, wwḍen ɣer temdint-agi umi qqaren Samarqand. Samarqand tesɛa lǧayc-ines yeqwa, lmuslimin sɛan l'expérience ɣef wayen iɛeddan, walan ɣef wakken-nni aṭas n ccedda neɣ aṭas n lqewwa i d-ufan zdat-sen, ihi kecmen ɣer tmurt-agi s lexdeɛ. Ihi kecmen tamurt-agi, ḥusren-tt, ur ukin ara at tmurt n Samarqand armi d-ufan iman-nsen lḥakem-nsen d lmuslem. Bɣiɣ ad d-iniɣ kecmen ɛla ɣefla, mebla ma avertin-ten, axaṭer di ddin n lislam, uqbel ad tkecmeḍ ɣer tmurt, ilaq ad tɛeggneḍ i at tmurt-nni s tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, ad sen-tiniḍ ma yella ad tkecmem ɣer ddin n lislam. Ma yella qeblen, atan ad uɣalen d inselmen, ulac lḥerb, ulac imenɣi, ad ḥekmen iman-nsen i yiman-nsen s ddin n lislam. Ma yella ugin, ad xellṣen lǧizya. Lmeɛna-ines ad qqimen ɣef ddin-nsen, walakin ad ilin seddaw tecḍaḍt n lmuslimin, u ad qeblen lmuslimin i wakken ad xedmen ddeɛwa dinna. Ad ttxelliṣen mkul lweqt leɣrama. Ma yella ugin snat leḥwayeǧ-agi, tis tlata d imenɣi, l'armée ɣer l'armée. Ad nekcem bessif. Ihi akka i d lqanun. Walakin asmi kkren ad kecmen ɣer tmurt-agi n Samarqand, lmuslimin ur xdimen ara ayagi, kecmen, tzemreḍ ad s-tsemmiḍ s leɣder. Di tmurt-agi n Samarqand, i llan ḥekmen lmuslimin, yiwen yiḍ deg wuḍan, yiwen urgaz i yellan d lmuqatel d ameqqran, yessen lluɣa lɛarabiya, mačči d ineslem i yella, yeffeɣ-d seg uxxam-is, yeffeɣ-d deg yiḍ, yebda tikli, yesɛa kra n lmuhimma tameqqrant. Tamdint n Samarqand, ṭṭsen yakk lɣaci, netta la ileḥḥu, yessiwɣur tisurifin, yettɣawal tisurifin, ileḥḥu armi d-yewweḍ ɣer leqṣer n lamir i yellan d lmuslem, imuqel-it akkagi, imuqel-it s yiwet n tmuɣli n lkerh, yuɣal yuzzel akter, ur yebɣi ara ad iwali aṭas amkan-agi i yekreh. Ihi ikemmel abrid-is armi yeffeɣ i temdint. Yeffeɣ i temdint, yerna ileḥḥu armi yebda ikeččem ɣer lɣaba, lɣaba tameqqrant. Lɣaba, ala ṣṣut n lewḥuc i yellan dinna. Walakin ur yuggad ara leṣwat n lewḥuc. Ayagi netta ur t-yessagad ara, d lmuqatel ameqqran. Ileḥḥu yettkemmil armi yewweḍ ɣer yiwen umkan, yebda ikeččem-it lxuf. Amkan-nni d adrar, yesɛa tawwurt n weẓru, yebded zdat n tewwurt-nni. Imir-nni yebda yerna ikeččem-it lxuf, ikeččem-it lhiba, ɛla xaṭer amkan-nni d amkan iṛebba-d fell-as, ɣef wakken d amkan i yellan yesɛa lhiba, syenni i d-iteffeɣ lxir yakk d ccer di ddiyanat-nsen. Dinna i llan lkahana i iḥekmen tamurt n Samarqand. D nitni i d-yettaken ṛṛay-nsen i lḥakem n Samarqand, alamma qeblen kra n ṛṛay d wamek ara yettwaxdem di tmurt n Samarqand, akka i d-yettwaṛebba seg wasmi yella meẓẓi. Lkahana-agi d wigad i iɛebden, d wigad i yesɛan ddiyana n laṣnam, ttabaɛen ddiyana i sen-d-ǧǧan lejdud-nsen, tesɛa lqawanin-ines, tesɛa ssiḥr-ines, axaṭer lkahin zik-nni d win i yellan yesmuqul s itran, yesmuqul ccɣel am akken ad d-tiniḍ yesɛa, d amkacef i yella. Ihi d nitni i yettwalin ṛṛay ma yella yelha neɣ diri-t i wakken ad t-xedmen di temdint-nni. Wakken yiwen ad yekcem ɣer daxel n lɣar-nni neɣ ad yili d lkahin, ilaq ad yili yeɣra lesnin, yesɛedda aṭas n lweqt, am akken ad d-tiniḍ yencef di leqraya n ddiyana-nni-nsen yakk d lɛibada-nni-nsen, i wakken ad yaweḍ ɣer ddaraǧa anida yezmer ad yekcem ar daxel n lɣar-nni, neɣ ad yili d lkahin, u ad yeqqim dinna ur d-yeffeɣ ara. Ihi lbaṭel-nneɣ i d-nniɣ yebded zdat lɣar-agi, Ikcem-it lhiba, xaṭer yeẓra ɣef akken ur yezmir ara ad ikcem. Mačči menwala ad yekcem ɣer dinna. Akkenni s lxuf-nni, almi yesla i ṣṣut yessawel-as-d s yisem-is. Yeffeɣ-d wergaz, yenna-yas, yeldi-yas-d tawwurt i wakken ad yekcem ɣer daxel. Ikcem-it lxuf, u daɣen yefreḥ imi yesɛa ccan, imi ad yekcem s amkan am winna i yellan, am akka d-nniɣ, mačči menwala ad t-yekcem. Ileḥḥu daxel n lɣar-nni neɣ daxel n uzreb-nni i yellan seddaw udrar, ileḥḥu daxel lemṣabiḥ sya u sya n nnḥas, ad iɛeddi f lmeṣbaḥ tafat, umbeɛd ṭṭlam, umbeɛd tafat, lxuf ikcem-it, leḥyuḍ-is ččuren d ttṣawer, tteswirat, les statues, ccɣel luḥuc n laliha i ɛebden at tmurt-nni. Simmal ileḥḥu, ikeččem-d ṣṣut ubeḥri gar ccqayeq i yellan ɣef leḥyuḍ-nni, anda akkenni i ileḥḥu, almi yewweḍ ɣer yiwet n tewwurt nniḍen. Llin-as-d tawwurt-nni, yerna yekcem yelḥa daɣen-nni, yerna yufa-n tawwurt nniḍen. Asmi i s-d-llin tawwurt-nni nniḍen, yufa-n lkahana imeqqranen dinna qqimen la ttraǧun, ccɛer-nsen leɛmer iɛedda lmus fell-asen. Tamart-nsen tiɣezfanin daɣen-nni kifkif. D imeqqranen di leɛmer, necfen si leqraya n lɛibada, nnan-as-d nsawel-ak-d i wakken-nni ad k-nceggeɛ ɣer yiwet n lmuhimma, ɣer yiwet n la mission, i wakken-nni ad tt-tessiwḍeḍ. Ihi nnan-as, twalaḍ lmuslimin-agi i d-ikecmen ɣer tmurt-nneɣ, ɣeḍren-aɣ, beddlen-aɣ ddin-nneɣ, beddlen-aɣ leɛwayed-nneɣ. Ihi atan neẓra ɣef wakken-nni win i ten-iḥekmen atan di tmurt n Dimacq, i yellan tura la capitale, la Syrie. Atan di tmurt n Dimacq, d win i d lḥakem-nsen, nesla ɣef wakken-nni d lḥakem i yellan yeḥkem s lɛedl. Ihi, ad s-tawiḍ tabrat-agi, ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad s-tiniḍ ɣef wakken-nni, atan lǧic-inek yetɛedda fell-aneɣ. Atan tetɛeddam fell-aneɣ, teɣḍerm-aɣ, tbeddlem-aɣ ddin-nneɣ, ilaq ad teffɣem syagi, neɣ ad twalim amek ara nefru tamsalt-agi. Ihi akka, lbaṭal-nneɣ neɣ muqatel-agi-nneɣ yefreḥ s la mission-agi i d as-d-fkan akkagi, ul-is yebɣa ad yeffeɣ si lferḥ, lukan yettaf ad yečč lmuslimin i yellan dinna, iḥar i wakken ad yebdu tikli, i wakken ad iruḥ ɣer la mission-agi i d as-d-nnan lkahana, imi s-d-hedren, yettsemma yesɛa lqima, fkan-as lqima. Ihi, imir-nni kan ǧehzen-t, fkan-as ayen i ilaqen, nnan-as: "Tura ad tebduḍ tikli, ad truḥeḍ alamma d Dimecq, ad tessiwḍeḍ tabrat-agi." Ihi, lbaṭal-agi-nneɣ yebda tikli. Yebda tikli, ileḥḥu iḍ d wass. Am akka twalam, lmuslimin sani wwḍen, d uluf n les kilomètres i wwḍen, ssawḍen ddin n lislam. Ihi twalam sani i wwḍen lmuslimin, d amkan i ibeɛden, deg yiḍ deg wass ad tleḥḥuḍ, d lechur ara yelḥu i wakken ad yaweḍ ɣer Dimecq. Argaz-agi ileḥḥu, ulac d acu ad d-ibedden zdat-s. Ileḥḥu deg yiḍ deg uzal, iɛedda-d ɣef tmurt, ɣef Buxara, di tmurt-agi-nsen, tmurt n Uzbekistan, yewweḍ ɣer Balx, tamurt n Iran, iɛedda-d ɣef Afɣanistan, iɛedda-d mkul tamurt, simmal ileḥḥu, simmal yettwali lbenyan mačči am winna i yellan di tmurt-is, yettwali lɛibad mačči akken i llan, simmal ileḥḥu, simmal yettwali lquṣur, simmal ileḥḥu, yettwali timdinin timeqqranin, lɛibad mačči am lɛibad i yessen, tamusni-nsen mačči am tmusni i yessen, walakin netta yerra kan lmuhimma-nni zdat wallen-is, ad yaweḍ ɣer Dimecq, ad yaweḍ ɣer lḥakem n Dimecq, yesteqsay armi yekcem ɣer Dimecq. Asmi yewweḍ ɣer dinna, yesteqsa anda yella umkan anida yeṭṭes, mlan-as-d amkan umi qqaren l'hôtel, umi qqaren di lweqt-nni Alxan, Ihi yekcem ɣer l'hôtel-agi, yeṭṭes dinna, azekka-nni ibeddel lqecc-is, yelsa lqecc ijdiden. Yebda yettxemmim amek ara qableɣ lmalik-agi lɛaḍim i iḥekmen nnefṣ n lqaɛa, nnefṣ n lkura larḍiya i iḥkem Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, i yellan di lweqt-nni d netta i d amir lmuminin. Awal-is ara iɛeddin si tmurt n Lpurtugal, am akka d-nniɣ, n Landalus, alamma tamurt qrib n Rrus, yakk rnu-d akk lmisaḥa i yellan alamma d Lyaman. Ihi, amek ara qableɣ argaz-agi i yellan d lɛaḍim? Axaṭer yeẓra ɣef wakken-nni lmuluk ṣeɛben, lumara n zik slaṭen, yezmer ad k-ineɣ ɣef yiwen n wawal, f ccek idammen-ik ad ruḥen. Ihi, ikcem-it lxuf, yugad, amek ara qableɣ lɛaḍim-agi, nekkini i yellan d aɣrib? Yebda yettxemmim, yebɣa niqal ad yuɣal, yuɣal ɣas akken yeɛzem, ur yezmir ara ad yeǧǧ lmuhimma, ɣas lukan ad azzlen idammen-is, ɣas lukan ad yeǧǧ ṛṛuḥ-is. Yebda la ileḥḥu deg iberdan n Dimecq, yettwali ixxamen simmal ttnernin, lquṣur simmal ttnernin. Mi d-yufa yiwen n lqeṣr, ad s-yini d wagi d axxam n lamir. Ad yernu ad yekli, ad yernu, ad yernu tikli, ad s-yini waqila mačči d wagi, d wagi. Simmal ileḥḥu almi d-yufa yiwen n lqeṣr zdat-s, yesɛa tawwurt wessiɛet aṭas, tesɛa lqaws sufella, yesɛa nnuquc sufella, yeɛni yezyen, ur yebɣi ara ad yekkes allen-is deg-s mi yettwali nnuquc-nni akked zzexarif-nni i yellan di tewwurt-nni uqbel ad yekcem. Yenna-yas d wagi i d axxam n lamir. Walakin iwala lɣaci keččmen tteffɣen, ulac win i d-yecqan deg wayeḍ. Yuɣal yekcem, iwala daɣen ur tesɛiḍ wi s-yennan sani tedduḍ neɣ ansi d-tekkiḍ. Yerna ileḥḥu akkenni, yufa-n daɣenni tiwwura nniḍen, laqwas nniḍen, yufa-n les piliers imeqqranen, dewwren-asen-d kra n laqwas i yellan daɣen sɛan zzexarif, sɛan les mosaïques, ddisinin akken ilaq lḥal. Yettwali laqwas-agi amek i ttwaxedmen, yakk d les piliers-agi i yettwaxedmen s lmarbre, yakk d les matériaux i yellan, yeɛni ɣlayit, leɛmer i ten-iwala. Ihi, simmal ileḥḥu, ini-as wagi d axxam n lmalik. Yuɣal yufa-n yiwen n ssaḥa dinna, yiwet n l'espace d ameqqran, lqaɛa-ines yakk tettwaxdem s lmarbre, di tlemmast yella yiwet n tala, teffɣen-d waman seddaw lqaɛa, teffɣen-d leḥḥun, yeɛni xedmen-ten s un jet d'eau akken ilaq lḥal. Iwala lɣaci ssiriden dinna, heddren, netta yesmuqul almi t-id-iwala yiwen, iɛqel-it belli d aɣrib. Yenna-yas: "Keččini waqila d aɣrib?" Yenna-yas: "Ih." Yenna-yas: "D acu i k-id-yewwin ɣer dagi?" Yenna-yas: "Ruḥeɣ-d ad ẓreɣ lamir." Yenna-yas: "Lamir, ma tebɣiḍ ad k-mleɣ axxam-is." Yenna-yas: "Mačči d wagi d axxam-is?" Yenna-yas: "Mačči d wagi d axxam-is. Wagi d lǧameɛ." D acu d lǧameɛ? Ur yeẓri ara d acu d lǧameɛ. Wagi d amkan n tẓallit. D acu i d taẓallit? Yenna-yas-d winna: "Taẓallit, neɛbed yiwen n lilah." Yenna-yas: "Keččini d acu d ddin-ik?" "Ddin-iw, ddin n lkahana. Ddin n lkahana i yellan daxel n lɣar." "D acu i tɛebdem?" "D acu i neɛbed? Laliha, aṭas n laliha i neɛbed." Yuɣal winna yessefhem-as-d d acu d ddin n lislam. Yessefhem-as-d d acu d lmeɛna n ṣṣalat. Yessefhem-as-d d acu i d lmeɛna n ccirk, ɣef wakken yiwen n Allah i yellan, ɣef wakken lkahana ur sɛin ara kra n lqewwa neɣ kra n lburhan, ɣef wakken-nni ddin mačči si lɣar i d-itekk, ɣef wakken ddin d lɛilm. Asmi i yebda ifehhem ddin n lislam, simmal tellint-d wallen-is, yettwali ɣef wakken tamurt-is, ddin-is, ɣef wakken tamurt-is yettwaḥkem si lɣar, lɛibad i yellan ḥekmen, i yellan ɛebden iẓra ur nettwali, ur nsell, yebda yefhem d acu i d ddunit, icehhed أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Imir-nni yenna-yas: "Tura ad k-mleɣ axxam n lamir." Ffɣen-d si lǧameɛ-nni, si tewwurt nniḍen, leḥḥun deg ubrid armi d-wwḍen ɣer yiwen n uxxam i yellan yebna s wakal. Ini-as: "D wahi i d axxam n lamir lmuminin." Ini-as: "D wahi d axxam n lamir lmuminin?" Ini-as: "Di leɛnaya-k, ur tmesxir ara fell-i. Usiɣ-d ɣer lmuhimma i yellan d ṣṣeḥ, mačči d aqeṣṣer." Ini-as: "Mel-iyi-d anwa i d axxam n lamir lmuminin." Ini-as: "La k-qqareɣ d wahi i d axxam n lamir lmuminin, ruḥ, atan mačči d lawan iffi, yeɛni i yesteqbil lɣaci, walakin keččini imi d aɣrib, atan ad k-yeqbel." Ini-as: "Yebɛed ansi d-ruḥeɣ, ad d-yehder yid-k." Yebda tikli, ileḥḥu almi qrib ad yaweḍ s axxam. Yufa-n argaz la yettɛawad i lḥiḍ n wakal, la t-yettarra, axaṭer yeɣli-d neɣ icqeq, la t-yettarra akken ilaq. Iwala tameṭṭut ɣer akkin-nni la tetteg kra n urekti. Yebded yettwali, yuɣal-d s argaz-nni s tazzla, ini-as: "Di leɛnaya-k," ini-as, "nekkini ur d-ruḥeɣ ara s aqeṣṣer, mel-iyi-d axxam n lamir." Ini-as: "Ufiɣ argaz la yettɛawad i lḥiḍ." Ini-as: "Mačči d axxam n lamir, tɣelṭeḍ." Ini-as: "La k-qqareɣ winna d axxam n lamir." Ini-as: "Wahi d lamir Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz. Wahi d axxam n lamir, ur yebɣi ara ad yezdeɣ di lberǧ. Wahi d axxam n lamir, win ɣur-s ddunit-agi ur teswa ara ula d acemma." Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, asmi i yuɣal d lamir lmuminin, wwin-as-d akk ayen d-yeǧǧa lamir i yellan uqbel-is. Wwin-as-d akk iɛawdiwen-is, yakk d cci-ines, yakk d lqaṣr-ines, i wakken ad yili deg-s. Ini-asen: "Ayagi yerkul, zzenzet-t, fket-t i lfuqara n lmuminin." Ini-as: "Fket-iyi-d lbaɣla-inu, rret-iyi, ruḥ ad zedɣeɣ deg uxxam-iw." Iruḥ ɣer tmeṭṭut-is Faṭima. Faṭima d yelli-s n lamir i iɛeddan. Sin watmaten-is d lumara, lejdud-is d ṣṣaḥaba. Ini-as tin akkenni i la iteggen arekti-nni, d wagi i d lejdud-is. Ini-as: Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, asmi i yuɣal d lamir, Faṭima, tameṭṭut-is, tella ur teẓri ara d acu ara tels di ddhubat yakk d lwiz i tesɛa. Tettɛici deg umkan ɛlayen di leqṭen. Walakin kra n cci-nni yakk i yellan dinna, Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz yeẓra ɣef akken i d ayla n lmuslimin. Yekkes-as-t-id, yefka-t akk i lfuqara n lmuslimin. Yefka-t ɣer bayt lmal, ɣer bayt lmal n lmuslimin. Argaz isell, lmux-is yugi ad yefhem ayen umi la isell, yeǧɛel la yettargu. Lamir i yellan yeḥkem, akka d-nniɣ, nnefṣ n lqaɛa, d wagi i d axxam-is, la yettɛawad lḥiḍ s ufus-is, tameṭṭut-is la tetteg arekti s ufus-is, ihi imir-nni yumen ɣef akken d winna d ṣṣeḥ i d lamir. Asmi yewweḍ ɣer dinna, asmi yuɣal yewweḍ s axxam n Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, di lweqt-nni yufa-n sin warrac la ttmecčawen. Yiwen d mmi-s n lamir Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, yiwen d mmi-s n lǧar-is. Mmi-s-nni n lǧar-is ijreḥ-d mmi-s n Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz. Aceɛbiw ijreḥ-d mmi-s n lamir. Faṭima, tameṭṭut n Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, tewwi-d mmi-s, tenna-yas: "Ya Ɛumer, muqel amek i s-d-yexdem i uqcic." Truḥ-d tmeṭṭut, yemma-s n uqcic-nni, s lxuf tugad, twala aqcic ijreḥ-d, ini-as: "Ɛumer, ur ttagad ara." Ini-as: "Mmi-m-agi yesɛa ayla aḥeqq-is i nettak i warrac di ddawla?" Tenna-yas: "Ur yesɛi ara." Ini-as: "Ihi ruḥ ɣer lwali leflani, ad m-d-yefk, ad t-yemmerki, i wakken ula d netta ad yettawi ayen ttawin warrac." Faṭima terfa. Mmi-s yettwajreḥ-d, ixdem-as lxir i uɛdaw n mmi-s. Ini-as Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, ini-as: "Ɛla xaṭer nessaged-it, nessaged yemma-s. Ad s-nerr ayen i s-nessaged yemma-s." Argaz n Samarqand Iǧɛel la yettargu. Imir-nni, yenna-yas Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz, yenna-yas: "D acu i k-id-yewwin?" Yeḥka-yas tamsalt. Yenna-yas: "Ceggɛen-iyi-d lkahana i wakken-nni ad ɣ-d-terrem lḥeqq-nneɣ, aql-aɣ nettwaḍlem. Nettwaḍlem si Ɛutayba ibnu Salama." Wagi, Ɛutayba ibnu Salama, wagi d ljiniral n lǧayc i iheǧmen ɣef tmurt-agi. Ɛutayba ibnu Salama, ulac win i d-iḥebsen zdat-s, d lmuqatil ameqqran, c'est un général i yellan, lukan d lebɣi, ulac win ur t-nettissin ara di ddunit-agi. Walakin, timsal am tigi, tarix-nneɣ n ṣṣeḥ ur bɣin ara ad t-nissin. Xaṭer lbuṭula-nneɣ, neɣ ma ulac ad d-tesbin lqima n ddin-agi. Ɛutayba ibnu Salama, i ikecmen ɣer tmurt-nneɣ s lqewwa, ilaq ad twaliḍ tamsalt-nneɣ. Ɛumer ibnu Ɛebdelɛaziz yeddem-d cwiṭ n lkaɣeḍ, ikteb-as tlata neɣ rebɛa n ssuṭur. Ikteb-as tlata neɣ rebɛa n les lignes. Icemmeɛ tabrat-nni, yerra-yas lxatem i wakken-nni i ixeddmen zik, yiwen ur tt-itelli ara. Yenna-yas: "Awi-tt i lamir n Samarqand." Yenna-yas: "D aya?" Yenna-yas: "D aya." Argaz ur yeqqim ara ula dqiqa. Yeddem lecɣal-is, yebda tikli. Walakin yuɣal d ineslem. Asmi d-iruḥ d lkafer, ur yeẓri ara d acu-tent tmura-agi. Asmi yuɣal, yuɣal d ineslem. Kra n tmurt iɣer ara yaweḍ, ad iruḥ ad yeẓẓal. Ad yemlil lmuslimin, ad t-ɛeqlen d aberrani. Ad s-fken ad yečč ad isew. Ad yeṭṭes. Ad steṛḥben yis. Akkenni si tmurt ar tayeḍ, yettwali lɛaǧayeb n lmuslimin. Simmal ileḥḥu iḍ deg wass, cehrayen, 3 chur, almi yewweḍ ɣer Samarqand. Asmi d-yewweḍ lbaṭal-nneɣ Samarqandi, yewweḍ-d ɣer tmurt-is, iruḥ s tazzla ɣer lkahana. Yewwi-yasen tabrat, yeḥka-yasen yakk ayen i iwala, lɛaǧayeb i d-iwala ɣef lamir n lmuslimin, amek i yella. Yenna-yasen: "Attan tebrat i d iyi-d-yefka ameqqran n lkahana, ad tt-yawi ɣer lamir n lmuslimin." Asmi i yewweḍ ɣer lamir n lmuslimin, yefka-yas tabrat-nni, ur yumin ara allen-is. Amek tewwḍem ɣer Dimacq, tewwim-d tabrat? Almi i tt-iwala textem, tban ɣef akken d ṣṣeḥ sɣur lamir, amir lmuslimin Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz i d-tekka, yelli-tt, yufa ɣef akkenni: من أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز إلى والي سمرقند. Ini-as ad tesbeddeḍ lqaḍi i wakken ad yeḥkem gar qa'id lmuslimin Qutayba ibn Muslim yakk d umeqqran n lkahana n Samarqand, d netta ara iḥekmen ɣef lqaḍiya-agi ifi i d-cetkan. Ihi, imeqqranen n lkahana, yeɛni, xemmen, nnan-as d acu ara yeḥkem lqaḍi i yellan d lmuslem seg-sen, d acu ara ɣ-d-yefk? Yeɛni, d acu kra n lfayda ara d-nawi? Ccɣel am akkenni, perdent l'espoir, ulac kra n lfayda ara d-awin. Nekni s teqbaylit neqqar zik, yewwet-iyi urumi, cetkaɣ-as i gma-s. Ɛla xaṭer meḥsub ulac lɛedl. Yettmačči arumi yewwet-ik, ad truḥeḍ ad s-tcektiḍ i urumi am netta. Timerna k-yernu tiyita. D lmuḥal ad k-yefk lḥeqq. Walakin ayagi ur cukkeɣ ara ad yili ɣur lmuslimin, ayagi ḥerrem-it-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi, yewweḍ-d wass, ass ameqqran, ass n lmuḥakama. Al-yawm al-machhud, nnejmaɛen-d yakk lɣaci n Samarqand. Slan yakk s lqaḍiya. Nnejmaɛen-d ɣer umkan anida ara yeḥkem lqaḍi gar ameqqran n lǧayc n lmuslimin, win i iɛefsen akk lǧuyuc n ddunit, ulac win ara ibedden zdat-s, ad yebded zdat umeqqran n lkahana, d axṣim-is, ad yeḥkem deg-sen lqaḍi lmuslim. Yewweḍ-d lweqt, am akka d-nniɣ, ass, yeɛni le jour J, am akken i qqaren, nnejmaɛen-d lɣaci, ṭṭfen akk nnefs-nsen, d acu ara d-iḍrun, amek ara yeḥkem lqaḍi-agi. Yusa-d Qutayba ibn Muslim, yusa-d umeqqran lkahana, ddan-d lkahana nniḍen yid-s, ttraǧun melmi ara d-yekcem lqaḍi ara iḥekmen s lqaḍiya-agi. Ttraǧun ara d-yekcem lqaḍi, d acu-t lqaḍi-agi, d acu ara d-yels, amek i iga, d acu n lhiba i yesɛa. Lɣaci ttraǧun ansi d-yeffeɣ, armi d-yusa yiwen n urgaz d ameḍɛafu, yesɛa kan akka cwiṭ n tɛemmamt, yedda-d yid-s yiwen n uqcic, ileḥḥu-d s leɛqel, s leɛqel, armi yeqqim, ini-as i uqcic-nni i yellan ar ɣur-s, ini-as: "Ssiwel-d i Qutayba ibn Muslim." Mačči lqaid, mačči s yisem-is kan i s-issawel. Qutayba ibn Muslim, ini-as: "Aql-i dagi." Ini-as: "Ssiwel-d i kabir lkahana." Ini-as: "Aql-i dagi." Ini-as lqaḍi i kabir lkahana, i umeqqran lkahana, ini-as: "D acu n temsalt-ik?" Ini-as: "Ayuha lqaḍi," ini-as, "aql-aken-id kenwi d lmuslimin." Ini-as: "Wagi," ini-as, "lqaid-agi n lǧayc," ini-as, "atan ixdeɛ-aɣ, ikcem-d s leɣder. Nekni ur tesɛiḍ wi d aɣ-d-yennan belli atan ad d-tkecmem ɣer tmurt-nneɣ, tbeddlem ddin-nneɣ, tkecmem-d ar ɣur-neɣ, atan tḍelmem-aɣ, ad aɣ-tekksem ḍḍulm-agi." Inṭeq-d lqaḍi, ini-as: "D acu ad tiniḍ ya Ɛutayba, ya Qutayba?" Ini-as: "Aṣlaḥ Allahu lqaḍi." Ini-as: "Nekkini d qaid n lǧayc." Ini-as: "Am akken teẓriḍ, lḥerb xudɛa." Ini-as: "Nekkni neẓra ɣef akkenni aṭas imenɣi ara d-ilin, nekcem-d ɣer tmurt-agi, nekcem-d s lxudɛa, ihi wagi ittemma akka i yettili, akka i yettili lḥerb." Ini-as: "Nekkni aql-aɣ newwi-yasen-d lislam, nekcem-d ɣer tmurt-agi." Ini-as lqaḍi i Qutayba, ini-as: "هل دعوتهم إلى الإسلام؟" Ini-as: "Uqbel ad d-tkecmem, tennam-asen ma d-kecmem ɣer ddin n lislam?" Ini-as: "Ala." Ini-as: "هل دعوتهم إلى الجزية؟" Ini-as: "Tennam-asen ad tkecmem ɣer ddin n lislam, ma tugim ad txellṣem lǧizya?" Ini-as: "Ala." Ini-as: "Ihi tḍelmem-ten." Ini-as: "إنك أقررت." Ini-as: "Atan testeɛṛfeḍ s lɣelṭa-inek." Ini-as: "Lmeḥkama teḥkem i wakkenni lmuslimin i yellan dagi di Samarqand ad ffɣen yakk si temdint-agi, ad ǧǧen tiḥuna-nsen, ad ffɣen seg yexxamen-nsen, ad ffɣen, lǧayc kamel ad yeffeɣ, ad truḥem mebɛid ɣef temdint, umbeɛd ad teǧǧem ahl neɣ imawlan n Samarqand ad heggin iman-nsen, ad heggin leslaḥ-nsen, ad heggin i lḥerb, ad sen-tefkem lweqt, umbeɛd ad sen-tedɛum ɣer ddin n lislam, ma yella ugin, ad sen-tḍelbem lǧizya, ma yella ugin, imir-nni iǧuz fell-ak i wakkenni ad txedmeḍ lḥerb yid-sen." Ini-as lqaḍi, ini-as: "Nekkni ur d-neffiɣ ara seg yexxamen-nneɣ i wakkenni ad neɣder lɣaci, neɣ i wakken ad ten-neḥkem bessif." Ini-as: "Neffeɣ-d i wakken ad nessiweḍ tabrat n ddin n lislam. Ayen i ɣ-d-yewwin ar dagi mačči d leḥwayeǧ n ddunit, mačči i wakken ad nesteɛmer timura." Ini-as: "Ihi akka i teḥkem lmeḥkama." Lkahana i yellan dinna ur uminen ara d acu ttwalin. Yezzi leɛqel-nsen. D acu-t lḥukm-agi, ma d ṣṣeḥ? Targit la ttargun neɣ d ṣṣeḥ? Ma d ṣṣeḥ ad ffɣen lmuslimin-agi? Lkahana-nni muqlen imceggɛen-nni n Samarqand, ini-as: "Nekkini kecmeɣ ɣer ddin n lislam." Ini-as: "Nekkini aql-i cehdeɣ s ddin n lislam, d ineslem i lliɣ." Nitni bdan ttwalin akka, kra n teswiɛt mbeɛd, slan i lbuq di berra, sya u sya ṣṣut, slan i later n lɣaci, i ḍḍjaj n lɣaci. D acu d-yeḍran? lmuslimin ad ffɣen si tmurt n Samarqand. Lkahana bdan ttwalin iman-nsen, ttwalin lɣar-nni anda akkenni i d-ḥekmen syenni, ttwalin ddin-agi ajdid d acu-t, ttwalin d acu ara xedmen. Ma ffɣen lmuslimin, ilaq ad heggin i lḥerb, ilaq ad ɛawden i ddunit-nsen s wadda. Imir-nni, inṭeq-d lkahen ameqqran, ini-as: "Nekkini ad cehdeɣ s ddin-agi ɣef wakken-nni d ṣṣeḥ. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Cehden lkahana nniḍen i yellan dinna. Lɣaci n Samarqand ffɣen-d ɣer berra, nnan-as i lmuslimin: "Ur teffɣet ara. Ttaxir lḥukm-nwen wala lḥukm n lkahana, wala lḥukm n listiɛbad." Ihi akka, Samarqand tekcem ɣer ddin n lislam mebla imenɣi, tekcem s lɛadl n lmuslimin. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala aṭas i ɣ-d-yehder f lɛadl di ddin n lislam, i ɣ-d-yehder di Lqur'an. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: "يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب." Ayen i yeǧǧan lɣaci i wakken-nni ur ḥekkmen ara s lḥeqq, axaṭer ttun yawm lḥisab. Lḥakem n lmuslimin ur d-yekir ara iman-is. Akken yeḥkem lqaḍi i yellan yelsa-d taɛmamt, i yellan ur d-iruḥ ara s uqendur n lquḍat imeqqranen, ljuj i yerwan, yerwa rracawi, yerwa kullec, itbeɛ cci n ddunit. D lqaḍi i d-iruḥen d ameḍɛafu, izdeɣ balak di texxamt kan akka tamecṭuḥt, yettagad Ṛebbi subḥanu, yettẓalla, yettuẓum. Ihi, asmi i d-yenna awal-is, d awal-nni i yettwanefden, lukan ur yexdim ara ayen i d-yenna lqaḍi-nni, yelli Ɛumer ibn Ɛebdelɛaziz ad s-d-iceggeɛ lǧayc d ameqqran ara t-yekksen seg umkan-is, u ad yettwaḥaseb, u ad yekcem ɣer lḥebs, neɣ ad yettwaḥaseb lḥisab d ameqqran. Ihi, tamurt n lmuslimin, asmi i tuli, asmi i tesɛa lhiba di ddunit, ur tesɛi ara s rracawi-agi, neɣ s lḥisabat n ddunit. Tesɛa, tuli, tesɛa lhiba s leḥsab n laxira, s leḥsab n lxuf n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, s lḥukm n ddin. Akkenni i d-yenna ddin, akkenni i yeḥkem lqaḍi. Ur ixemmem ara a s-yini: "Aql-aɣ dayen neḥkem, wigad-agi d lkuffar, wigad-agi nekkni newwi-yasen-d lislam, neɣ wigad-agi," neɣ ad yexdem kra n leḥsab nniḍen. Ayagi yakk yekkes-it zdat-s, iwala d acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Lḥakem i yellan yeḥkem, neɣ lqaḍi i yellan yeḥkem s lɛedl, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad t-yessekcem d amezwaru ɣer lǧennet. Ad s-d-ifk Ṛebbi tili asmi ay yili lḥisab, ulac tili i lɛibad, ala tili n lexdayem-nsen. Ihi, ur bɣiɣ ara ad ṭewleɣ fell-awen, akka timeqqit kan di ttarix n ddin n lislam i d-nniɣ, ma yella yebɣa Ṛebbi, ass nniḍen, ncallah, ad d-rnuɣ albaɛḍ n teqsiḍin n lmuslimin, n wayen i d-yeḍran di ttarix n lislam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.